ali su dosta, da kažemo, opasni kod dece koja se bave nekim sportom, pogotovo kod dece koje su recimo talentovana pa su izložena visoko intenzivnoj fizičkoj aktivnosti, zato što taj nepravilan položaj kolena i tekako opterećuje, da kažemo, odgovarajuće strukture u tom kolenu, pogotovo taj ligamentarni aparat kolena i onda su ta deca imaju veću predispoziciju da se dožive neku težu povredu na tom sportu. Pogotovo je opasan recimo taj genu valgum položaj kolena, odnosno ta kolena koja idu kao unutra, idu u X, tako je, zbog doskoka. I onda kad vidite, to je posebno akcenat trenerima sad da se obratimo, kada vidite da dete tako stoji, kada vidite da dete tako doskače, kada tako trči, znači praktično vi to treningom i tekako morate i možete znači da korigujete, zato što je taj generalno položaj, valgum položaj kolena jedna od vodećih predispozicija i način kako recimo nastaje ruptura prednjeg ukrštenog ligamenta, jer on zajedno sa tim medijalnim delom kolena, medijalnim, odnosno unutrašnjim, tako je, znači drži koleno da ne, to je glavni stabilizator kolena, a najveći broj ruptura prednjeg ukrštenog ligamenta pri doskoku, upravo ako gledate neki usporeni snimak, ima dosta klipova na YouTube-u, je to da igrač doskoči i koleno prošeta kao unutra upravo u tom valgum položaju. E sad, ako je neko non stop ima prirodno takav položaj, on je u višestruko većem riziku da doživi takvu povredu, jer non stop opterećuje ligament. Pogotovo ako uđe u veći broj treninga i tako je, znači veći intenzitet, preopterećenje, nema dovoljno... A ta povreda je najteža u sportu, ako je 9 meseci van terena... Zavisi od 6 do 9 meseci, da li je uz taj prednji ukrštni ligament pukao još neki drugi ligament ili je došlo znači, do povrede meniskusa, govorimo o tim nekim dijadama, trijadama i tako dalje, udruženim povredama u principu, i ono što je bitno reći, ta povreda je teška u tom smislu zato što za neki ozbiljan i profesionalni sport zahteva hiruško lečenje. To je jedina opcija. Tako je. A ta operacija opet podrazumeva upravo to što smo rekli, znači dug i mukotrpan oporavak i vrlo često se desi da i oporavak ne teče tako dobro, tako da neke posledice do kraja života uvek, nažalost, ostanu.